perihal salah seorang warga yang hari ini diketahui melahirkan dan kebetulan proses melahirkan ditolong juga sama bidan. Ini dikabarkan proses hamil cuma 1 jam. Kalau kita melihat dari segi medis itu sesuatu hal yang tidak mungkin, karena memang biasanya kelahiran itu tetap 36 atau 9 bulan ya. Adapun dikatakan itu karena gini, ada yang dikatakan kehamilan tersembunyi atau bahasa medisnya juga ada. Itu bisa disebabkan karena beberapa hal. Kemungkinan ini tidak dikatakan cuma 1 jam itu karena kan hamilnya tidak terdeteksi saja. Karena memang bisa dipengaruhi dari bentuk organ reproduksi itu sendiri bisa ngaruh. Bisa juga dipengaruhi dengan riwayat KB yang dipakai. Dan juga kalau melihat setelah kami tanya, memang kemungkinannya ini adalah kehamilan normal saja, tetapi tidak terlihat dan muncul di saat memang proses persalinan saja, seperti itu. Adapun wacana yang beredar di masyarakat itu wajar, karena memang kalau masyarakat secara awam tidak melihatnya keadaan yang seperti biasanya saja. Jadi sedangkan di kehamilan itu ada beberapa kehamilan yang memang disebutnya kehamilan tersembunyi, seperti itu, Bang. Siap. Jadi ini ada hal-hal itu tidak ada. Kalau menurut kami itu biasa saja. Ini seperti itu, kehamilan biasa, cuma memang tidak terdeteksi dari awal karena si ibu merasa tidak hamil, jadi tidak berkunjung ke pusat kesehatan untuk memeriksakan diri. Sebenarnya kalau saja misalkan sebulan atau 2 bulan yang lalu kita lakukan pemeriksaan, itu pasti diketemukan hamil. Maka itu baik dari pemeriksaan USG atau pemeriksaan laboratorium bakal diketemukan. Karena kasus seperti ini memang sudah beberapa ada yang seperti ini. Oke, jadi intinya hamil biasa gitu ya. Hamil biasa.